yung tinatawag na kuweba. Wash your head po lagi. Hindi tayo mauntog. Ay, yun naman pala. Kala ko lagi lang dadaanin na ulit. Ano ka? Watch your head lagi. Okay. Dandan lang. Okay. Watch your head lagi. Opo. Yan po yung tinatawag na straight trail. Ma'am, wait. Picture. Nakalimutan ko kayo. 1, 2, 3. Okay. Pawis na pawis. Di, konti lang, te. Oh my goodness. Kaya? Joke lang.